joy na si ang lepang ng tangli mamabong. Bontanon ni chethelo at kenelong, Gari motor awe, Tangka maha awe, nelong. Si tabong aja tasong matanang de, Kangon jong siya hok do te bom, Ketetang na tason matanang de. Gari motor kero pele, Akai ke janji kali. Lasinang tamatapame, pele kaprek mataduntu. Ate kape kakangon ke bong chong tutui coba isaide. Lasinang gari motor, kero tangale awe. Tangale awe. Jong sinang jadi pamit tenepan keceng, Akang hon kanang kapit kalong atay awe. Lasine pale ng jingki vet non Pamatin ang pangkine ahok tiking, Akang hon sine ng pijine ng pan.